Jino bomba tikuvasilani zimene wayankhula Von Kalindo lero pa 26 July 2024. Von Kalindo monga mwa nthawi zonse iwo amang'alula amasambwaza ndipo lero wazukira imene tamvera. The last man standing, the DC, President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi, ndani nambala 1 wa MCP, ndani wa Chakwera, ndani wa Boma, ndipo mmafunafuna mutamva kuti kuno chinocho chamwalira, koma ndafuna ndikuwuzeni kuti ine ndilipo, ndipo mmene akundikondera Malawi mapemphero mkati ndimachita kuziwa kuti chino ndi chamoyo ndipo mphamvu zilipo, Mulungu alipo. Olo mutakonza zidani kapena mutakonza ziwembu zotani, ine sinizaopa konse. Ndipo ngati alipo wina amaganiza kuti ine ndizasiya kuwayimirira Malawi chifukwa chomuopa wina aliyense, ine olo itabwera mfuti, olo mutatumiza mfuti zanu kuti ati zindiombere ine mukunama kwambiri. Ine activism yanga panopa has gone beyond activism, ndilino pa international level, ndipo ndizazukuta, ndizang'alula, ndizapitiriza kung'alula, ndipo sindizaopa kuti ukukhala ndikuame, ndikupolisi ku area sate, kandi ku Capitol Hill, kandi ku DPP, kandi ku UDF, kandi ku Afford, kandi ku MCP ko, kandi ku chiyani ka ku UTM, ndimang'ambiratu kung'amba, ndipo sindiona kuti ati uyu ndi wachali chichanji. Mipingo yonse ndimalowa, ine ndiye DC yo. Kung'alula kwanga koyamba mama wa uno kukupita kwa komanda mkulu wa asilikali wa ame, kunena kuti nthawi zina mukayiona njoka itafasa musaone ngati njoka yosi maluma. Ndafuna ndikupaseni uthenga wa ulere ya bwana mama wa uno, anyamatanu ndi wokwiya kwambiri. Awa macha kuti ma lance corporal kapena ma private soldiers ndi wokwiya, mukhoza kumapasana masaluti mama wa uno, kumayimikirana futi za ulemu, koma muziwe kuti mmitima mwawo anthuwo ndi wokwiya. Sanga kuuzeni chifukwa cha malamulo amene mmapasana kumeneko, discipline imene mmapasana, koma muziwe kuti discipline imeneyo ndi ya feki. Anyamatanu ndi wokwiya amene mwadulira ma 200,000 kumasalale kwawo, iwo osachita konzati, iwo osawauza. Kodi tu ndalama bwana, ndikuuzeni ndalama ndija inampereka Yesu, ndipo ya Yesu ijatu inali 300 kwacha, kuli bwanji 200,000 kungomudulira munthu osamuuza. Kwathu kumulanjeku anthu amakhoza kuphana chifukwa cha tambala, ndipo kale pa dance kuti munthu wayika 2 tambala yako wabecha, ndiye wina alowemo umakhoza kumung'amba ndi mpeni. Ndiye kuli bwanji 200,000 ndi mmene Malawi wavutira, ndi mmene anthu aja amalandirira masalaleze yawo, mukamudulire mutu 200,000 yosaziwika kumene ikupita. Izi mukupangisa kuti anthu azichita speculate kunena kuti inuyo bwana komanda wame mukutenga ndalama zokuti mukapereke ku MCP ku convention. You are giving room for speculation, zinthu zokuti mukanakhoza kuachita konzati ya inyake, ndipo akunena kuti inuyo mukuachita force ya amewo asilikaliwo kuti achoke kumene amapanga malenti ndi azikazi yawo ndi ana awo kuti azipita mu kampu akakhale ku ame ku barracks. Chikhalire nicho bwana, mukuziwa kuti kumene ku nyumba kulibe olo matenti kuti azikagona mu tenti ndi ana. Kodi tungati kuli anthu amene akuvutika kuno ku Malawi ndi a polisi ndi ame, ndipo masalezi anthu amene wandiomvesa chisoni. Mukamanya mula a polisi wa kupita nawo pansewu
president akunyamuka 3 koloko inu kukasiya 1 koloko mupansewu zimangokhala kuti asogoleri inuyo mzeru zanu nizoperewera kale lijatu mukulowa mmene mboma mukanena kuti apolisi ndi ame azamba kukoma koma ngati kuli anthu amene akuziwa kuvutika ali ndi mavuto opsa kupatula enawo fache onsetu mbomamo akuvutikamo ndipo sakukufunani koma sanganene koma nkhope zawo mwina mmaona olodiso lawo mmaliona anthu amene wakuzunzika kopsa olo munati mukangopanga surprise visit mukalowe m'manyumba mwawo mukachite check mukapeza olo zofunda zawo mabedi yawo zinthu zawo zosauka zokha kaye a prison ali pa mavuto koma inu zoona bwana mukangowauza anthu mukaiuze council yanu mukalamule kuti muzikadula ma 200,000 maeti emutu anthu amene wali kwa anthu akatapira ndipo kumudulira munthu 200,000 ndiye kuti mwapha moyo wache wonse muziko limene ngakhale ana asukulu akulephera kuti apitirize sukulu chifukwa ngakhale CDSS yakwezatu pakali pano fees yache ndi 40,000 kodi munthu wakumuzi akaitenga kuti 40,000 ndiye inu kuputa dala mkwiyo kwa asilikali basi mukadule 200,000 inu kuzomba mwafikako mwaona welfare ya asilikali mwafikako inuyo kumoyale mwaona welfare ya asilikali mulilongwe mumafikamo bwana kuchirumba garrison mwafikako ndikuona mmene akuvutikira asilikali kuti lero mukangodula 200,000 bwana mune nazoona 200,000 koma akukulozani ndi ndani bwana chifukwa ndikoyamba tu mu history ya ziko lino makamaka kumbali ya asilikali kuti asilikali akangozuka kupita ku banki kwawo ndikupeza kuti kwadulidwa 200,000 ndizoyamba mu history ndipo anthu akudabwa kuti kodi iniyo ndinu komanda wamkulu wa ame wa mtundu wanji chifukwa pa mpando wanuwo pakhalapo tu anthu ambirimbiri koma sanapangepo zimene ziya inu ndizodabwisa kuti mwangobwera zanali koma mwamba kumabweresa zinthu za chilendo bwana ine ndingokuwuzani ngati sogoleri kapena president wa anthu osauka asilikali ndi okwiya kopsa ndipo mukanakhala wina wanzeru ndalama zimene mwadulazi mukanazibweza chifukwa anthu azigwira nanu ntchito koma ali okwiya chifukwa ndalamayo ndi yawo olo mutadula wa mtambala yeni ndalamayo ndi yawo papele silipache ndalama zoti ndi zawo si zanu tuiyayi ndalamazo ndi zawo ndipo munayenera mwachite konzati musanadule mukhale ndi meeting yabwino ndi chimodzimodzi zimene akupanga MRA akungodula kumachaja anthu ndalama pa zinthu zokuti sanayenere kumachajidwa ndiye tikunena kuti kodi tikapanga mademo muzaona ngati ndife anthu olakwa Malawi muno anthu akuzunzika kopsa ena ndi awo amene madala ena ake okuti anachita retire kuwame akudwala stroke ena wali ndi kidney failure mukuazuza ku Capitol Hill inu sinthawi yake imene mukanachita intervene ndi imene a PVP simukanachita intervene muwathandize anthu amene wazigogo okuti anali kuwame konko muzasiya legacy yanji kodi inu achakwera muzasiya legacy yanji popeza ndinu commander in chief ndi apa munapita ku Baraka ndikumakaononga ndalama zulo kunali Christmas ku Baraka yofuna kusangalasa anthu kuti akutameni niye ngati inalephera kuzaza Baraka stadium yaying'onong'ono kulephera kuzaza kungozaza moana ndi apa mukasavuka ndi ma t-shirt kumakagawa mma secondary school ma t-shirt ndi ndalama ma 5,000 zosatira zache mwano wache mwauona
Wacharakwe zosatira zache mwaziona mwaimbidwako nyimbo tu, nyimbo za mwano konkuja munapita ndikumagagawa ma 100 billion mukuti kusangalala ziko lomvesa chisoni, ziko la asogoleri ake amene mitu yawo ndiyosaenda bwino. Ndithu ine sinambe namvapo ulo ku America kuti ali ndi msonkhano osangalalira kuti ati aononga ndalama. Anthu awo kuti ndinu azatenge opempha. Kodi nsalu imene ijayo ndi ma t-shirt amene ajawo anife anyamaononga ndalama zingati? So kairo ndi boma lokuba kwambiri ndekuti ndikunifi konko anthu ango oba makobi. Mwaononga tu zinthu zilolija mwaononga makobiri opya opambana ponso pa 100 billion po. Zosatira zache ndija Baraka simagawa maswiti, Baraka ndija yakutukwanani yakuimba ni nyimbo. Ngakhale kuti konkuja mwalandirako vinyo uja anaoneka pa ujene paja pa nsonkhano paja kuti kodi aja akaimba za vinyo aja siyawa anakutengerani vinyo yakupasani. Koma akuluakulu ndalama ndiyopsa kwambiri. Ndena kufuna ndikuuzeni kuti bwana mmene mwaonongera ndalama zija mukanakhala kuti mukutenga ma 100 billion mukunenawo ndikumuyikira civil servant aliyense, ndikulamulanso eni kuti onse a pension alandire, onse amene akufuna compensation ndalama zawo alandire, onse amene ali ndi arrears mboma mualandire. Mukanakhala nambala 1 itu koma mukungoononga ndalama za boma, kumangoonongera zinthu zopanda ntchito. Ndendafuna ndikuuzeni kunena kuti iyi mwayiyamba iyi asilikali ndi okwiya, asilikali anu akwiya koopsa mwalanda ndalama zawo aliyense 200,000 komanso mukuchita kuachita force. Kodi somano anthu akakhala kutiko kuachita force kuti akalowe mbarracks nyumba mulibemo, kwaona ku air wing kuzomba oyende satu ndege koma amene akuvutikira simasewera. Lero lino bwana mukangobwera mukadule anthu 200,000 anthu okuti amayendera ngongole, anthu amene ajawo ndalama zawo amachita ena aja kuimba phone kumuimbira wakatapita kuti bwana tathama ngati ku banki kwangako ndi ATM yo mukaone ngati kuti kwalowa zingapo ndiye mukatengako zanuzo ine mundisire zinazo ndibwereso ndizasayinire. Ndi mmene tu moyo ulili kuno ku Malawi tu ametu amenewo apolisi amenewo timadabwa nawo apolisi ena matama mmene amapangira matama amatenga ngati ziko lindira amawo kapena polisi yo ndi amawo koma mavuto simasewera mavuto. So chonde ya bwana munayenera kuti mupange zinthu zofunikirazo kusamalira muchito yanu muzasiye legacy yabwino. Inunso amboma inuyo makamaka ma ministers a MCP muziwe kuti ino ndiziko china chilichonse chimatha maudindo anu azatha. Lero mwakangalika kumapita mmashopu kumapeza mwenye kumapeza maburundi kumapeza anthu osiyana ndi kumapempha ndalama za ku convention. Mautenga amene akutipeza ife mwasiye ya business. Tikunena ati iniyo ma ministers a MCP mwanyanya kupempha mwabandalama nthawi yayitali lero ndiye mwalowa ku private sector. Mukumachita kumayimbira anthu ama business ena ndikumakupeza ni mahotelo kunena kuti akupaseni ndalama. Ndi uchisiru weni umene omaopseza anthu amwenye kumaopseza amwenye kuti iweyo ukapanga masewera ndikutumiza kwanu ku India undipase ndalama muzipita nazo ku convention. That is completely nonsense. Muzasintha liti inuyo nonse okuba ma activists okuba MCP ma activists okuba inuyo pano pa mugusakasaka magali moto kuti mugule magali moto ndi ma 50 million amene akupasani koma ndiyende kuti siku lina muzazisanza simuli papero sopano sipaja munkapita ndikumakanyoza nthawi ja DPP kuti DPP amasiya anthu papero nanga inu popeza mwasiya ma activist anu papero zonsezo tikuziziwa. Koma chabwa cha gondola ndithu tinanena kuti 2024 muzaziona ndipo amalawi mwamba kuziona wina waenda wa uyo
kubalaka atapereka ma t-shirt anifi, atapereka msalu za MCP, ma t-shirt ya MCP. Koma koma alagiza MCP mukanamuuza zanuyo azathamanga siku lina wauyoyo ndikulyola bwendo the DC mwana upya kwambiri. Kumeneko kunali kuyankhula kwa Bond Kalindo. Tikumaneso nthawi ina yomwe tibwera ndi nkhani zina zosiyana-siyana pa mpano wa pa 265.